Una carreta se despeña por un terraplén y un hombre acude a socorrer a los accidentados. Uno está muerto y el otro está herido. Y en el momento en el que se cava una tumba para enterrar al difunto, aparece oro. A partir de ese momento nace una ciudad que crece rápidamente, sin ningún nombre, conociéndose como la ciudad sin nombre. Sus habitantes son todo hombres, cuyo afán es buscar oro, por lo que cuando aparece un mormón con dos mujeres, este decide vender una de ellas al mejor postor. Aunque al final, la solución de tener mujeres en la ciudad vendrá cuando secuestran una carreta de mujeres de la vida, que se dirigía a un pueblo vecino. En la ciudad sin nombre todos son buscavidas, y las leyes se van haciendo sobre la marcha. No está mal vista la poligamia si todos los miembros del matrimonio están de acuerdo en compartirse mutuamente, y los puñetazos pueden servir para arreglar diferencias, como si de un juicio se tratara. En los años 60 abundaban los musicales con éxito, y querían llevar a la gran pantalla otro éxito musical titulado Pinta tu vagón, y en 1969 la compañía Malpaso, propiedad de Clint Eastwood, decidió colaborar con la Paramount para producir la que sería una de las propuestas más arriesgadas en la carrera de Eastwood como actor. Empezaba el rodaje de La leyenda de la ciudad sin nombre, un western crepuscular dentro de la comedia musical, dirigida por Joshua Logan e interpretada por Lee Marvin, Clint Eastwood y Jean Seberg, entre otros actores. La película se centra en una comunidad de buscadores de oro que fundan una ciudad sin ley, pasando por el auge y declive de esta, en la que solo les falta algo muy importante: las mujeres. Y dos personajes son los que más resaltan sobre los demás. Ben, un buscador de oro, gran aficionado al whisky, mujeriego, vividor y extrovertido, y Socio, antiguo granjero, de carácter tranquilo e introvertido. A estos dos personajes le unen el honor y la amistad, además de una mujer, Elizabeth, que al final componen un trío amoroso. Lee Marvin interpreta a Ben y realiza aquí la que posiblemente fuese su mejor interpretación en el campo de la comedia, mostrando sus dotes como cantante, interpretando varios temas, entre ellos Estrella Errante, que fue un enorme éxito popular en la época, colocándose en lo más alto de las listas de ventas de discos. El actor Lee Marvin bebía alcohol de verdad en sus escenas, aunque el director no lo quería. En la mayoría de las escenas, los otros actores beben té simulando al whisky y agua como vodka, y Marvin dijo que solo trabajaría con licor de verdad, estando borracho durante todo el rodaje. Además, hubo que hacerle mayor en la película, ya que a sus 44 años solo era 6 años mayor que Clint Eastwood, el cual interpreta a Socio, y su verdadero nombre es desconocido para todos hasta que se le pregunta por él al final de la película. Y esto elude al papel recurrente anterior de Clint Eastwood como el hombre sin nombre en la trilogía del dólar. Clint acababa de salir de los spaghetti western de Sergio Leone rodados en Europa, interpretando al hombre duro y sin escrúpulos característico. Pero en esta ocasión cambia completamente de registro, en el que interpreta y da total credibilidad a un pacífico muchacho, un buen tipo, agradable, prácticamente abstemio, algo melancólico y un tanto blando, que lo que realmente quiere es encontrar un gran amor. La leyenda de la ciudad sin nombre marcó un punto de inflexión en la carrera del actor. Eastwood confesó más tarde que lo pasó muy mal en el rodaje, y fue el empujón que necesitaba para convertirse en el máximo responsable de las películas en las que iba a participar, aunque cabe destacar lo inaudito del actor en esta película, ya que interpretó varios temas musicales. Y cierra el trío la actriz Jean Seberg, interpretando a Elizabeth, actriz considerada musa francesa, recordada por su trabajo en la película Juana de Arco. Forma un trío amoroso con los otros dos actores, y también canta un par de canciones. Igual protagonismo tiene la propia ciudad sin nombre, que vemos desde su nacimiento, desarrollo y caída. Una embarrada aldea que crece hasta convertirse en una ciudad próspera, en la que las tiendas de campaña son sustituidas por edificios, casas, hoteles y salones, en la que no hay ni leyes ni normas, arrastrando a este lugar a la lujuria, el vicio y excesos en general, convirtiéndose en la Sodoma del Oeste. Cabe destacar la excepcional banda sonora, en la que sobresale la voz grave de Lee Marvin, entonando la inolvidable canción Estrella Errante. Los números musicales son amenos y divertidos y se adaptan a la trama de la película. Una banda sonora que contagia alegría, diversión y nostalgia. La realización de la película tuvo sus pormenores, casi parecidos a la vida en un poblado minero de la época. El director decidió rodar en exteriores, encargando realizar un enorme pueblo minero, y tenía que ser en un valle virgen de aspecto majestuoso. Tras muchas búsquedas se encontró un lugar adecuado en Oregón, aunque todo lo que se necesitaba tenía que ser fabricado o comprado en Hollywood y transportado al lugar en una flota de camiones. Tenían que construir los edificios, las tiendas, los salones, los hoteles, además de llevar caballos, mulas y bueyes, junto con cientos de balas de heno para alimentarlos. Todo fue construido con gran detalle durante 7 meses, y una vez acabado el rodaje, se retiró todo dejando el valle en su estado original. Y todo esto provocó que la película se saliera del presupuesto, costando el doble de lo que se pensaba originalmente. El reparto y el equipo durmieron en tiendas de campaña en el lugar, y algunas veces se quedaban sin suministros de
de comida y otros servicios. Además, un grupo de hippies contratados como extras se rebelaron cuando les dijeron que tenían que cortarse el pelo. La leyenda de la ciudad sin nombre aborda temas como la amistad, el amor, la codicia, la moralidad y la religión. Una fábula sobre la sociedad de los pioneros que conquistaron y construyeron el salvaje oeste. Al final se consiguió crear una película que mezclaba comedia y drama, endulzado con los temas musicales y abrigado con un trío de lo más acertado. La leyenda de la ciudad sin nombre es un western con más de medio siglo de antigüedad que ha sabido conservar su esencia tras el paso del tiempo. Una divertida combinación de western y comedia con una partitura prodigiosa creada por la pareja de autores musicales clásicos Alan Lerner y Frederick Lowe. La leyenda de la ciudad sin nombre consiguió una enorme popularidad en su época. Con un presupuesto de 20 millones de dólares, recaudó 31,6 millones de dólares. Y hasta aquí el final del vídeo. Nos vemos. Hasta pronto.